Men sharwashılıqqa kishkene gezimnen qızıǵatuǵın edim. Sonı rawajlandırıw maqsetinde hákim járdemshisine barıp xabarlasqan edim. Prezidentimizdiń 49-sanlı qararı menen jeńilletilgen 12%lıq kredit bar ekenligin ayttı. Sol kreditten men hám 25 million alıp, altı qoy, eki qozı aldım. Ózimniń hám jallıqlarım bar edi, solarǵa qosıp kóbeytiw maqsetinde baǵıp atırman. Gusarskiy qoylardan aldım. Endi usılardı keleshekte kóbeytip baǵıwdı maqset qılıp qoyıppan aldıma. Ózimizdiń mestnıy qoylarǵa qaraǵanda gusarskiy qoylar iri boladı eken, qozıları hám, ózi hám. Prezidentimizge raxmet, usınday qolaylıqlardı jaratqanlıǵına. 12%dan hesh jerde házir kredit bermeydi, bizlerge berip atır. Raxmet. Mine, solardıń ózi xalıqqa jaratılǵan qolaylıq dep oylayman.